Andrus Padar, meie järgmine esineja, töötas kaitsepolitseis, aga ta ei tööta enam kaitsepolitseis. See ei ole kaitsepolitsei munder, see on Kaitseliidu munder. Kapten Padar on Kaitseliidu küberkaitse üksuse pealik. Ja küberkaitse üksus muide on selline asi, mis ootab ka liitujaid. Ma kuulsin, et paljud siin saalis on juba seda üleskutse kuuldu, et nad ju ongi, et teie kõrval võib vabalt istuda, vaadake kahele poole, võib istuda seal küberkaitse liitlane. Ja millest muust võiks kapten Padar meile rääkida kui nutiseadmete kaitsmisest? Palun. Tänan ülendamise eest, see teeb alati rõõmu. Tere pärast lõunat. Lugupeetud lapsevanemad, õpetajad. Ja mul on hea meel astuda teie ette, et siis rääkida ikka sellel samal teemal, kuidas siis selles info džunglis ellu jääda, võib-olla natukene teisest aspektist. Esialgne ülesande püstitus oli rääkida arvuti ja nutitelefoni tehnilisest kaitsest, aga kõigepealt kaks teesi. Paljuski ma saan toetuda oma eelkõnelejate poolt väidetule. Esimene, nii kuidas see reageerib. Esimene tees, millest on korduvalt juttu olnud ja millest see siirat usun ka mina, on see, et kübermaailm, see on paljudes aspektides täpselt sama, mis ka päris maailm. Me teeme seal täpselt samu asju, mida me oleme harjunud tegema oma igapäev elus. Seal on olemas täpselt samad ohud ja hädad ja mured, lihtsalt vahendid on teised. Arvutid ja internet on tõhusaks töövahendiks nii head asjade ajamiseks kui ka kurjategijatele oma tumeda bisnisse jaoks. Ja elu on näidanud ikka seda, et evolutsioonis jääb hing sisse sellel, kes on paindlikum, kes suudab kohaneda. Ega meil ei ole ka võimalik, ma jätkan nüüd just selle paneeldiskussiooni pinnalt, ei ole võimalik ega mõtet võidelda nutitelefoni nutiseadmete leviku vastu ka laste hulgas. Kui me Voorel oli eelmine aasta seminaar, siis me jõudsime tõdemuseni, et see on sama tõhus tegevus, nagu omal ajal püüti võidelda miniseelikute vastu, mis pidi ka hirmsa häda kaela tooma, nii moraalile kui ka daamide tervisele ja millele kõik veel. Ei, me peame suutma kohaneda ja õppima elama. Nii nagu omal ajal võib-olla maa poiss tuli esimest korda linna, siis ta sai vaksali juures mustase käest pügada, sest tal polnud elukogemust. Ta ei teadnud paljud asju karta, mida rohkem me räägime. Seda paremad on võimalused meil üksteiselt õppida ja mitte kõiki vigu läbi iseenese teha. Teine väide, mis on siin samuti korduvalt kõlanud, on see, et need seadmed, mis on meil taskus või põlle peal tahvrid või kunagi olid laua peal arvutid, nendel ei ole enam erilist vahet. Nendel pole vahet ei isegi arvutusvõimsuse mõttes, aga pole vahet paraku ka probleemide mõttes ja ka kaitsemeetmed, kaitsevahendid, mida me peame rakendama, on laias laastus ühesugused. Selleks, et osata ennast kaitsta, peab tundma vastase sõjakunsti. Ehk peab olema teatud arusaam küberrünnetest. Seda kaitset ei saa delegeerida või jätta kellegi teise hooleks. Sellest ei piisa. Ka uppu ja päästmine on ise enda asi. Sa pead ise mõtlema enne kui ujuma lähed, et sa sealt ikka ka terve nahaga tagasi tuled. Ja sellepärast ma filosofeerin teemal, et millest seisneb küberrünne, millised on selle komponendid ja kui seda tead, kuidas saab üles ehitada kaitset. Kõigepealt eesmärk. Eesmärk on mitmeid. Neist kõige domineerivam, millest on jälle jutuvalt täna korduvalt, on ikka kriminaalse tulu saamine. Ta on väga tõhus vahend kurjategijatele inimesegest raha kätte saamiseks. Telefoni puhul eriti hästi veel, sest nagu siin just operaatorid esindajad rääkisid, kõik paljud teenused on ju ka tasulised. Samas, need on meile vajalikud teenused. Me ei saa täna enam nendest loobuda. Ja peame kohanema õppima nendega nii hakkama saama, et see tulu teenimine, illegaalne tulu teenimine oleks võimalikult raske. Isegi on ka teisi eesmärke, mis on statistika mõttes vähem domineerivad. No, see palju kirjutud spämmimine. Muide, kas te umbes kujute ette, kui palju sellist spämmikirju teie eest kaitsesüsteemi tehnilised ära korjavad. Teie inboxi või sissetulate kirjade kasti jõuab ainult mingi väike protsent sellest massist. See võib olla kusagil 5-10% ringis. Sõltub nüüd sellest sihtgruppist, ettevõttest ja asutusest. Aga rõhu enavus e-kirjade massist, mis täna liigub maailmas, on rämpspost, ehk see teine kategooria. Kui kaitsesüsteemi ei oleks, siis ohtu seda kirumist.
Kolmas kategooria hädasid on selles mõttes ettearvamatu tagajärjega. On küllaltki laiaks muutunud selline illegaalne turg, kus inimesed on spetsialiseerunud. Üks grupeering või ka mingisugune lausa üksik tegija keskendub sellele, et võtta enda võimu alla suur hulk masinaid internetis. On nad taskuseadmed või nad lauaarvutid, vahet ei ole. Et teha nendest oma orjad, oma robotid, kellele siis, kui tuleb õige tund, õige minut, anda käsk teha midagi. Ja see robotite armee tihti peale müüakse järgmisele grupeeringule. Mõnikord tahetakse sellega rünnata teist riiki, näiteks suruda maha kriitilisel hetkel ajalehed, interneti online väljaanded, olulisemad veebilehed, siis kõik räägivad meedias, tegu on küberrünnetega meie riigi vastu. Aga tihti peale ka on see suunatud hoopis finantssektori vastu. Püütakse kätte saada teie enda rahakotis olevaid ressursse. Ja sellest on saanud küllalt atraktiivne kaup. Esialgu või üldjuhul sa ei saagi aru kuidagi, et sinu masin on orjastatud. Alles siis, kui mingi suurem jama tekib ja seda uurima hakatakse, jõutakse küsimustena ka sinuni, et kas sa tead midagi, miks sinu koduvõrgu seadmed osalesid selles ründes, siis on igal juhul ebameeldivusi. Neljas ja viies on valdalt riikliku päritolu rünnetega seotud. Kui vaadata tagasi Gruusia ja Vene vahelisele sõjale, mis oli mõned head aastat tagasi, siis seal oli täiesti tuntav uus trend. Kui vanasti teises maailmasõjas veel eelnes rünnakule suurtükkive löök, siis nüüd on oodata ka küberrünnakut, kübersektorisse tulevat lööki, et muuta nõrgemaks oma vastase moraali, näiteks. Või lihtsalt edastada oma sõjumeid selleks, et kujundada siis otsuse tegijad. Viimane selles nimekirjas oli kunagi number üks häkkerite peamine tahev või motiiv, siis täna see on minu arvates jäänud küllaltki tahaplaanile. Aga need on nüüd ainult sellised motiivid, mis panevad tegutsema ja miks ma neist teile räägin, on see, et sellest sõltub, kas teie võite olla sihtmärk mingisugusele ründel, kellel on erinevad motiivid. Rünnatakse seda, kellel on palju raha, samas on võimalik täna rünnataga väga palju siit isikuid, kelle käest võtta väike rahasumma. Keegi pole just kaitstud. Aga mis siis saab? Selleks, et rünnet ellu viia, on alati ründajal või ründajate grupil kaks etappi või kaks lähenemisviisi, millest peab aru saama. Üks on see, kui me võrdleme seda küberrünnet sellise raketiga, on viis, kuidas paha tegija kohale viia. See võib olla seotud inimesega, see võib olla seotud teie tehniliste seadmete ja nende nõrkuste puudustega. See sõltub omakorda ründest. Antol oli hea metafoor, ta näitas teile kahte pilti. Hundi kari ja teine oli see bakterite kasvulava väike. Kui tegu on hundikarja tüüpi ründe ettevalmistajaga, siis tõenäoliselt on see väga peenelt välja mõeldud. Mis on just see, mis aitab teie hingeni jõuda? Mis paneb teid seda klikki tegema? Või omapoolselt viga sooritama. Lõhke pea, aga on juba see, mis teeb ära siis tegelikult tellimuse. See, milleks see kogu see operatsioon mõeldud on. Ja see sõltub motiivist. Miks neid eraldi tasub võtta, on see, et kaitsemeetmed nende suhtes on mõnevõrra varieeruvad. Eriti kui me räägime teadlikust kasutajast. Üks küsimus teile. Räägime kaitstud objektidest. Mis te arvate, kas on võimalik noaga peatada ühe tanki tegevus sõja ajal. Kuidas? Nii, variant üks, jah. Kusagilt kõlas veel see ka, et tankis on inimesed. Nii. Ja minu mõte liikus samas suunas. Jah. Nii sama palja noaga või saab üle Chuck Norris saaks, aga koos abivahenditega, näiteks selline. Sõltub kultuurist, kes seal tankis nüüd on, mis kellelgi mõjub. Või sellised abivahendid. Ja kui nüüd valida õige hetk, pikaajaline rünne on eesmärk, siis sa kindlasti leiab momenti, kus saab noa ja abivahenditega oma eesmärgi saavutatud. Ehk selles eelneva loogike järgi nuga oleks payload, ehk lõhke pea, millega kuri korda saadetakse, aga kõik teised on kohale viimise või selle ründe võimaluse saavutamise teed. Nüüd rääksime abivahenditest korraks üldse pilt tagasi.
Mis siis need on? Mõned on illustreeritud pildiga. See ei ole lõplik nimekiri, aga see on näide sellest, mida siis erinevad ründajad, sõltuvalt sellest, mis nad saavuta tahavad ja kes on tema sihtgrupp, meie kui inimest juures ära kasutavad. No, kõige siukene loomulikum süütumasi on uudishimu. Kus on see koht, kus te uudishimu läbi lõksu võite sattuda kergesti iga päev? Need on need sotsiaalmeedia postitused, oi vaata, näed kui huvitav. Mida teeb isa siis, kui ta nägi tütar, oma tütar veebikaamera taga mingit trikke tegemas? Nii mõnegi lugupeetud inimese käsi on tõusnud ja ta on selle klikki ära vajutanud. Tagajärg, noh, sõltub nüüd sellest, mida ründaja soovis. Daamide puhul töötab nunnumeeter kindlasti. Midagi kena, midagi huvitad. Eriti veel siis, kui ma suudan selle valida nii, et teades tee sinu hobi ja saadan sulle just spetsiaalselt sellise objekti, mis sulle eriliselt meeldib ja võib-olla paneb sind vähem kriitiliselt mõtlema. Üks huvitav inifaktori haavatavus, mis esineb päris paljudes riikides, sõltu kultuurist on hirm ülemuse ees või respekt ülemuse ees. Kui ikka tuleb kõrgemalt poolt käsk, isegi siis, kui ta on natukene kummaline, aga saad e-kirjaga käsu, siis selle peal tihti peale ei mõelda. Ja käitutakse täpselt nii, nagu korraldus tuli. Samas ülemuse nime kirja saata täna ei ole mingi eriline kunst. Ja seda kasutatakse ära. Seda kasutavad ära just infopüügil olevad ründajad. Nagu näiteks Euroopa Liidu institutsioonide juures on tihti peale märgatud. Tuleb jälle mingi kaval kiri, just kui kõrgemalt poolt. Nüüd palun lugeda läbi see aruanne, saata kähku vastus. No, kiri see on normaalne, ainult et sa said selle avamisega ka mingisuguse lisa. Ja tagajärg on see, et sinu arvuti võib olla vastase kontrolli all ja tuleb mitu head kuud kogu sinu kirjavahetust, mis seal sees on. Asi lõpp karmiks, siis ei võitakse jõuda ähvardamiseni, motiveerida ka surmahirmuga. Aga üldine moraal on nende puhul see, et mida politseinikud kindlasti räägivad põhjalikult ja paremini, et ei tohi jätta ise reageerima. Mida hilisemaks sa jätad oma situatsiooni, mida rohkem sa lased enda santaseerida, seda raskem on sellest pärast välja tulla. Ründe tagajärjed. Mis need siis olla saavad? No, raketi puhul on selge, näete televiisorist ise. Aga kuidas on küberrünnetega? Küberrünnetega häda on see, et nad sarnanevad mõneti nagu radioaktiivse kiirgusega. Kui palju teist on siviilkaitset õppinud tõuka ajal? No, väga hea. Siis te peaksid sellest radioaktiivsest teemast veel mäletama ühteist. Kui ei ole eri aparatuuri, siis sa ei näe midagi enne, kui on hilja. Enne, kui sul tekivad mingisugused vaevused. Küberründe puhul on sama lugu. See, et sa pihta said, siis normaalselt või hästi tehtud vahendi puhul see paista mitte kuidagi välja. Kõik töötab, vaata, et isegi võib-olla kiiremini, paremini, sest hea siukene kvaliteetne rünne eemaldab teised ründajad, teised viirused masinast. Ja tema eesmärk on võimalikult kaua seal süsteemis sees püsida, et oma eesmärka saavutada. Et võt, sinu koduarvuti oleks botneti osa. Täpselt nii kogu vaja on. Palju on räägitud neist, ma ei hakka siin detaili üle kordama. Rahast oli juttu. Väga paljud mõisted mahuvad selle termini au alla. Au ja eraelu saladus. Aga see on nüüd juba selline teema, mis on suhteline. Mis meie jaoks oli püha ja privaatne, ei ole seda enam meie laste jaoks. Ma ei tea, kas me seda saame muuta. See on selline filosoofiline küsimus. Me ilmselt oleme sunnitud leppima nende muudatustega ja kohus on meil ainult aidata, et lapsed sellega liiale ei läheks. Meie ise jälle võime liiale minna kuidas? Teadmatusest. Ei mõtle mõnele asjale. Rünnete puhul üks valusaim asi, mida võib-olla te ise eraelust tunda saate, on see, et te võite oma infost ilma jääda. Mis siis juhtub, kui näiteks teie koduläpaka kõva ketast enam ei ole minuti pärast? Kas te läheb seal midagi kaduma? Või millal te tegite viimati koopia oma digifotodest näiteks kuhugi teise kette peale? Me oleme harjunud, tehnika on väga usaldusväärne, ta töötab kogu aeg. See ei pruugi üldse olla ründe tagajärg, aga risk oma infost ilma jääda, kui see on sul ainult ühes kohas ja digitaalne, on küllaltki suur. Haridussektoris, mis on väga valus moment, mida vahel tuleb õpilastel ette, kui ta oma infost ilma jääb. Olen näinud paraku. See on see, kui ta on teinud aasta otsa hoolega oma lõputööd ühes eksemplaris ja siis millegi pärast see sama meedia hävib ja tuleb alustada otsast peale. Tegelikult väga lihtne seda ära hoida. Aga kerge juhtuma.
Ja viimane, hallimal juhul, kui ründajate eesmärgiks on juba mõjutada riigis toimuvat, siis võib küberründe läbi tekkida mõju füüsilisse maailma. Näiteks keset talve ei ole teil enam elektrit. Pole elektrit, sellest oli ühel pühapäeval üks saade isegi nägin, pole joogivett, aga joogivest üks asi on veel hullem linnaosulas. Kui pole vett, mida ei saa teha? 3 päeva tualetis ei saa käia. Ja kuhu läheb serve suur linnaosa, kui on nüüd mingisuguse suurema ründe tulemusena selline energiakatkestus? Õnneks selle peale mõtlevad teised asutused. Ja teie saate ennast kaitsta ka see läbi, et te mõtlete välja alternatiivse tegevuse, mis moodi oma elu saaks jätkata, et näiteks tõesti enne tormi lased suure ämbri vett täis. Mitte midagi see maksa tegelikult. Üks pilt, mis mulle meeldis, kus oli ühe sellise joonisse peale kokku võetud botneti olemas, mis näitab ilusti erinevaid etappe. Keegi, tarkpea, omab piisavalt tehnilise võimeid selleks, et kaaperdada terve hulk arvuteid ja kui tal on selle saanud kokku piisav koguse, siis on see turul üsna tõhus kaup, et müüa see teistele kurjategijatele, kes saavad omakorda siis saata kas rämpsposti või mingid ründekirju. Väga lihtne pealt vaadata ja paraku ei ole see sugugi võimatu ka teostada. Mis on täna algehäkkeri põhiline õppevahend? Kus ta saab infot? Ma kahjuks ei saa teile näidata elusat interneti praegu. Ma pean kirjeldusega leppima. Või isegi profistäkkerid kasutavad need samu vahendid. Kui sa Google, just kui sa ei tea, kuidas midagi teha või sa tahad lausa murda mingit parooli. Sul on parooli hash, ehk see krüpteeritud kujul parool kuskil olemas. Sa teed Google'i otsingu ja kui ta on mingisugune tüüp sõna, nagu admin 1234, siis saad selle kohe kätte. Teine asi, mida teie lapsed tõenäoliselt kasutavad. Selleks, et leida vastust küsimusele näiteks how to crack parental controls või how to get administrator password Windows 7. YouTube. Võtad need samad 4 sõna, toksid YouTube'i ja nad sindid teevad selle ära. Et see on nagu siuke nähtus, mille vastu me väga ei saa. Me saame seda teha raskemaks. Et paneme neid meetmeid juurde. Aga mis on nagu minu sõnum sellel tänasel jutul, et ainult tehnika abil ei ole võimalik turvalisust tagada. Sest inimfaktori mõju domineerib liialt palju selle üle. Turvameetmetest. Selle lühikese aja jooksul ma ei tahtnud hakka teil näitama mingi konkreetseid ekraanipilte, et võt, pange nüüd sinna linnukene ja Windowsi puhul nii, Linuxi puhul nii, Mozilla brauseri puhul on sellised, eripärad Internet Exploreri puhul sellised. See info on tegelikult suurepäraselt olemas tänu nendele sponsoritele või aktivistidele, kes siin täna ka seina peal on. Ja põhiline on see, et jätate meelde, mida vaja teha on. Siis te leiate ka ise internetis üsna kergesti vastusse, kuidas või saate küsida ka mõne tuttava kaitseliitlase käest, kes selle teemaga tegeleb ja hea meelega teile nõu annab, kui parasjagu aega koht klapivad. Näide hästi kaitstud objektist, kes tunneb ära, millega on tegu. See on kaader filmist. Trooja. Trooja linna väravate taga on kohe lahing algamas. Päris tugevad müürid, päris head süsteemid, aga just sealt on tulnud ka see troojalase mõiste. Ükski suuke tehniline kaitsemehanism ei aidanud inimliku nõrkuse vastu või inimliku eksituse vastu. Ja kogu see müriaad erinevad kaitsevahendid osutus tühiseks. Ja nii on paraku ka arvutimaailmas. Et me võime väga palju investeerida tehnikasse. Seda teevad operaatorid, seda me teeme ise, kui me oleme teadlik kasutaja kodus. Aga ikkagi me peame mõtlema ka selle inimkomponendi peale, kes näiteks on meie kasutajast pereliige. Laias laastus, kui te mõtlete nüüd oma turvameetmete peale, mida te peaks tegema, siis nad on kihilised. Turvameetmed peab olema mitu erinevat kategooriat või kihti. See seina peal on üks pilt, mida kutsutakse selliseks Šveitsi juustu illustreerimismeetodiks. Iga meede sisaldab auke, aga mida rohkem on neid viile seal vahel, seda väiksema tõenäosus, et augud kohakuti langevad ja rünnak läbi läheb. Esimene tasand, niimoodi hästi lihtsustalt vaadates, on kaitstud võrk. Kui või rääkida kooli ja kodukasutaja mõttes, siis koolivõrgu kaitsega tegeleb teie enda IT-rahvas. Kui te kasutate teenusepakkuja ühendust, siis operaatorid pingutavad küllalt palju selle nimel, et võrk oleks kaitstud. Te peate suutma lihtsalt ise hinnata.
Kumma turvalise, mis te arvate, kas kasutada 3G-ühendust oma tahvelarvutis või minna selle tahvelarvutiga kohviku wifisse? Kohviku wifis ei ole mingit garantiid, kuidas ta on hooldatud, see võib olla hästi, aga ei pruugi, kuidas ta on häälestatud. Aga operaatoril on oma vastutus ja mina isiklikult usaldan operaatori ühendust rohkem. Välismaal on see muidugi probleem. Aga miski ei ole muidugi 100% kindel. Tehnika kaitsmine. Ehk te mõtlete siis välja, mida te peate lisama ja täiendama oma tahvelarvutile, mobiiltelefonile ja lauarvutile. Ehk tehnilised kaitsemeetmed. See on nagu teine kategooria, millest ma ühe checklisti teile näitan veel ka seina peale. Aga sellest ka kõigest ei piisa, sest alati jääb sellise tühje kohti. Nagu praktika on näidanud ja ka need meie enda harjutused, mida siin küberkaitse eesmärkidel tehakse, kui on selline hundikarja tüüpi ründaja, kellel on aega, kellel on natukene raha, seda ei pea palju olema, siis tal nuhib välja võimaluse, kuidas leida augud esimeses ja teises kihis. Ja praktiliselt ainuke lootus jääbki selle viimasel, ehk teil endil. Ja teie kui inimene olete piisavalt tark kasutaja, mitte paranoiline ülemäära, aga nii palju kahtlustav, et ei lähe väga kergesti õnge. Ja selle viimase kihi puhul on üks hea asi, mis meid kaitseb. On see, et me ei räägi mingit imelikku keelt. Anto rääkis siin sellest, et see jah, väga kummalised termid on välja mõeldud. Et ei ole nii väga lihtne arvuti asju inglise keelde panna, inglise keelde eesti keelde panna. Aga just see on tegelikult asjaolu, mis praktikas tihti muudab Nigeeria kirja meie jaoks naeruväärseks. No eestlane ei kirjuta ju niimoodi. Aga kui te olete kusagil Euroopa teenistuses, suhtlete ingliskeelses, prantsuskeelses maailmas, siis see eelis on kadunud. Ja siis on juba oluline mõelda kontekstile. Et kas see ikkagi on asjakohane, see kiri, mis sa said, või see veebi link, kuhu siin üritatakse meelitada. Ilma selle kolmanda kihita paraku ei ole tehnikast suurt kasu. Ma olen nõus vaidlema siin kolleegidega, keda siin saalis on, aga minust on inimesest, kes ei luba trooja hobust omale kindluse müüride vahelt sisse, sõltub üle 50%, et ründaja poleks edukas. Tõsi küll, hakkame turvama, paneme peale meetmeid, paneme peale lapsele reegleid, paneme ise endale reegleid. Mida enam me rakendame neid tehnilisi meetmeid, organisatoorseid meetmeid, seda ebamugavam on. Täpselt nagu korteri uksest läbi minek. Ja sul võib ju küll olla seal välisuksel 20 lukka, kuidas seal aknad oled kaisnud. Ja tegelikult sa tahaks ju elada ka. Ega elu ei seis on selles, et turvalisust tagada. Elu on ikka vaja elada, nagu keegi siin just ütles, et ta valis androidi sellepärast, et ta tahab olla elule lähemal. Elu ei maksa karta, tuleb olla mõttega selle juures. Et noh, saad ühe korra mustlaspoisid pügada või kuuled, siis teist korda enam ise õnge ei lähe. Ja mis võiks olla see, see kohustuslik kava siis? See oli pisike loetelu. Ma loodan, et see, kes nüüd ei ole IT-spetsialist väga paljud teie, sest on, sest ma kuulsin väga asjatundlike küsimusi auditooriumist, siis sellised lihtsad, tühised asjad, esiteks tee tõesti varukoopiaid. Ka siis, kui see info sul hävib, keegi paneb selle pihta, kaapredab sinu Gmaili mailboxi näiteks ja kustutab sisu ära, mida on juhtunud. Sul on omal olulised asjad alles. Et ära hoia kõiki mune kogu aeg ühes korvis. Sest teise korvi tegitamine digitaalses maailmas, see on suhteliselt odav. Välise kõvaketta hind, kui palju see on praegu, poole terane ketas, kes ütleb. Kuskil jah, sellise summaga, aga sinna peale mahub tegelikult kogu teie lapsepõlve pildid näiteks, mitmekümne aasta omad, ei ole mitte mingi probleemita, nii et ärge siin kooneradage. Teine kategooria meetmeid. Tõesti, kaitske oma arvutit või nüüd sead, et vahet ei ole, täpselt samad asjad. Õiged kontod, et sa ei tee tööd administraatori konto all, et sa ei anna lapsele administraatori konto. See on see klassika, mida on väga palju räägitud erinevatel veebilehtedel, et kuhu ma teid ka järgmise slaidi suunan uuesti. Paroolid turvalised. Või kui palju on räägitud avalikus ajakirjanduses erinevatest paroolidest. Et sa ei pane igasse oma, igal omale kontol täpselt ühte ja sama, mida tihti ikkagi paraku kohtab. Kasutate ekraani lukku nii telefonil kui ka tegelikult arvutil. Lähed arvuti tagant minema, pane klaviatuuriga konsooli lukku. Ja anna lapsele tema oma kasutajanimi. See jällegi ei maksa mitte midagi. See on väike häälestamine ainult. Turvapaikad üle filosofeeriti, et no jah, et need on niisuguse kahtlas, et panen uue turvapaiga või teen värskenduse, aga siis Facebook hakkab rohkem minu kohta teada saama. Ole millega sa riskid?
Pigem ma ütleks teile küll seda, et tarkvara peab uuendama selleks, et seal oled turvaauke lapid, et see natukenegi jällegi raskendab ründajate teed. Ja privaatsuse küsimuste korral konsulteerige. Aga ilmselt meile väga valikut ei ole, me peame ka leppima sellega, et anname, tahame teenust, anname tükki ära. Lahendus tundub ole, et hoopis mujal. Mitte see, et mina oma seadmes ainult ohjan mingisugust nutirakendust, et tema ei saaks minu kohta liiga palju teada, vaid tuleb reguleerida teist poolt. Kuidas see teenuse pakkuja saab neid andmeid kasutada. See on limite seada. Ja viimased sündmused ajaloos natukene ka seda näitavad. Kas või Snowdeniga seotud temaatika. Juhul, kui see andmete kasutamine on suurema kontrolli all, siis on tegelikult risk teie privaatuse suhtes väiksem. Muidugi, niiga kuni on demokraatlik ja heatahtlik valitseja. Ja kolmas kategooria, et ärge unustage oma kodust võrku. Ja selle turvalisust. Kaks väga primitiivset asja jälle, mis ei maksa. Et teil on ka selle aparaadi peal, kas see sama Thompson, mida siin korra kirutud, mille paroolid vaikimisi on kergest murta, et see tuleb lihtsalt korralikult ära häälestada ja siis ta ei ole enam nii kergesti haavatav. On küll, aga no, jällegi veidi raskem. Ja pange oma wifi parooli alla. Pange parooli alla korralikult ka see wifi, mida te oma telefoni kaudu kuumkohana jagate. See on üsna selline tavapärane meetod. Et kui need samad väiksed lihtsad abinud, teil on ellu viidud. Kuidas täpselt see välja näeb? See sõltub väga palju teie seadmest, kus see asub. Kus asub mingi vastumenüü. Kui te ei tea, ärge kartke, googeldage. Tehke päring. Ja isegi eesti keeles peaks saama päris palju häid vasteid. Sest tegelikult kõigi nende asjade üle rääkimine, see ilmselt oleks üks poolepäevane kursus. Siis saaks ka praktikas ühtest teha. Kõik need hüvad nõud, mõtted on eesti keeles tänu väga paljudele kolleegidele, kes mõni mulle siin otsa vaatab publiku seast internetis üleval. See ei ole ammendav loetelu. Neid tuleb juurde. Mõni mees väsib ära, mõni tuleb jälle juurde. Eks loomulikult see on nagu perekooligagi natukene, et sa pead lugema interneti nõuande teatud reservatsiooniga. Aga üldjuhul nad on ikkagi head ja aitavad teid. Sellega mina oma jutu lõpetan. Kui teil on küsimusi ja Kaitseliidu küberkaitseüksus, meie deviis on jääda ja olla kohal teie teenistus Eesti elektroonilise eluviisi kaitseks. Läheme küsimuste juurde. Päris intelligentseid küsimusi tuleb, alustame siis sellisest, et kõik soovitavad, et no, paigaldage ikka neid viiruse tõrje tarkvarasid, ja, aga kes kontrollib tegelikult neid viiruse tõrje ja interneti turbefirmasid, et nemad näiteks siis ei kasutaks neid andmeid kurjast ära või ei ole näiteks NSA ja Kremli käepikendused? No vandenõuteooriateks on alati kohta. Vandenõuteooria, selles mõttes, et üks nagu selline asi, mida peeti, millest räägiti üle 10 aasta, mida peeti vandenõuteooriaks, on saanud tõeks, ehk siis jälgimisskandaali näol, ja veel ületanud 10-kordselt. Nii et see sõna vandenõuteooria, selle kasutamise ma keelan selleks aastaks ära, selles kontekstis. Jätkame. Mis ma selle peale oskan vastata? Meil ei ole võimalik seda kontrollida. See on usalduse küsimus ja sul on valik. Loomulikult on see küsimus, kogu aeg on üleval, et mis on täna parim antiviirus näiteks. Kõik soovitavad, mis on parim. See on ajahetke küsimus. On teatud huvigruppi, kes testivad, proovivad. On olemas ka sellised vabavaralised lahendused, mille kood on kontrollitav. Eks on, see tema programmi sisu on teistele näha ja mida ka aktivistid siis ülevaatavad. Aga mis on nagu nende puudus tihti peal on see, et nendel pole nii palju ressurssi selleks, et hoida teda aktiivsena. Sa pead usaldama, sa pead tegema mingi valiku ja võtma ka teatud riski. Rääkisime Kasperskist näiteks. Kasperski on testi tulemus on väga tõhus, seda kiidetakse, aga samal ajal päris palju on spekulatsioone sellel teemal, et kelle heaks ta töötab ja kas selle meil taga. Ja päris palju küsimusi on ka selle kohta, et kuidas ma näiteks olen kindel, et Google näiteks neid andmeid, mida nad koguvad, et nad neid kurjast ära kasutaks. Ja sellel on tegelikult üks vastus olemas, et Kasperski ja Google suguseid ei vaheta seda infot, mida nad saavad peen raha vastu. Kui on tegemist kuritahtliku ründega kriminaalide poolt, siis see rünne on tavaliselt otse vastu rahakotti. Samal Google, võibolla ka näiteks luureagentuurid koguvad selle suure info kokku. Me igaüks anname natuke infot ja sellest infost nad järeldavad midagi, aga nad ei tule otseselt selle infoga kohe näiteks. Et noh, Kasperski, näiteks Jevgeni Kasperski ei lähe ei osta bussipiletit näiteks ühistransporti selle teadusega, mis ta on seal telefonist kätte saanud. Et seal on võibolla selline taseme vahe ka.
Muide... Ma ütlen ühe asja juurde. Palun. Kuigi küberrünne on muutunud päris odavaks, siis tegelikult see infomass on nii suur, et igat kalaga püüdma ei hakata. Sul on võimalus ellu jääda täpselt sama loogika nagu kilul miljonite teiste kilude seas ühes parves, et sina ei pruugi ole just see, keda hammustatakse, kuigi risk päris kadunud ei ole. Ja isegi kui need suured riigid selle info kokku kühveldavad oma võimalustega, oma sellise legitiimse jõuga, siis absoluutselt iga ühe jõudmiseks. Puht praktiliselt on see ilmselge, et ei jõua. Kuna sa oled küberkaitseliitlane, siis tuleb siin mängu kübersõja teema. Kübersõja teemas sa väga palju ei rääkinud. Oskad sa öelda, mis on praegu kõige ohtlikum kübersõja relv maailmas? Praktikas on kõige aktiivsemalt kasutatud aktivistide ehk häktivistide kaasamine mingitel motiivide, et panna neid tegema mingisugused lihtsaid ründeid. Täpselt nagu juhtus meiega 2007. Me ei saa seda kutsuda enam kübersõjaks. See oli pigem väga hästi organiseeritud marodöörid või huligaanide tegevus. Ja see on nagu selline peaaegu maast leitud ja mitte suurt midagi maksev viis. Sõltub nüüd jälle eesmärgist, et kas ründaja tahab saada infot ja tungida sisse täpselt konkreetsesse süsteemid, konkreetsest ametnikest midagi teada saada. Siis on see tema õnnestumise tõenäos küllalt suur. Või ta tahab suruda riigi põlvili ja mingil hetkel muuta kätte saamatuks elutähtsad teenused. Võt see on see, millega Eesti riik näiteks praegu tegeleb, et kaitsta oma elutähtsad teenused, et oleks võimalikult vähe auke, et oleks võimalikult vähe võimalusi tehniliseks ründeks ja et me suudaks need kiiresti taastada. Kui rääkida vandenõuteooriatest, siis pikka aega oli ka selline vandenõuteooria, et häkkereid saavad tuumajaamasid õhku lasta ja see oli üldiselt selline rohkem naeruväärne jutt, aga seda keegi tegelikult ei uskunud. See nii kaua, kuni avastati Iraanis selline viirus nagu Stuxnet. Viirus, jah, see on viirus, Stuxnet, mis põhimõtteliselt siis töötas tuumajaamade kontrollseadmetes, mis tegelikult ei olnud interneti küljes, mis said sinna läbi nurgataguseid teid, aga põhimõtteliselt siis torpedeeriti tuumajaamade tegevust küberründe kaudu. Kui avatud Eesti on sellisele tehnilisele ründele? Tegu ei olnud niivõrd tuumajaamaga kui selle materjali tootmise protseduuriga, aga jäme viga oli tegelikult see, et nad ei pidanud kinni elementaarsest küberhügieenist. Et kui sa ikkagi sensitiivseks tööks mõeldud süsteemiga ei käid ka kuskil internetis või võtad sinna mingid muid meediad ühendada külge, siis on ka ründel võimalus. Kui nad oleks hoidnud seda isoleeritult muust maailmas lahus, nii nagu nõudide reeglid soovitavad, siis ilmselt oleks selle ründe tõenäosus olnud väiksem. Küsimus Eesti kohta, et kui tõenäoline see on? Jah, me oleme seda analüüsinud. Me oleme seda analüüsinud erinevate õppuste raames ja väga aktiivselt toimetab sellega riigi infosüsteemi amet. Et võtta just selline analüütiline tee, et konkreetne elutähtis teenus, selle sõltuvus infotehnoloogiast, kui võrd on ta ühendatud avaliku internetiga, millis on tema kaitsemeetmeid ja seda analüüsides leida nõrgad kohad ja pakkuda välja mingisuguseid parandusmeetmeid. See on pidev töö, see ei lõppe kunagi. Nii, ma saan aru, et rünne sellise tööstusinfra vastu on põhimõtteliselt reaalne asi, aga selleks on siis olemas mingi praktilise kaalutluse, mida tuleb jälgida ja see on asi, millega tegeletakse. Ja sellega tegeldakse Eestis päris intensiivselt. Ja asi on kinni ka tegelikult sellises majandusekonoomise huvis. Väga mugav on vaadata nagu telemeetri kaudu, et mis seisussüsteem on. Või siis juhtida seda mingisuguse interneti ühendatud mehanismi kaudu. Sest oma enda kaablite ja oma enda võrgu ehitamine on kallis. Internet kui selline avalik maante on kiusatusena väga kättesaadav. Ja siiski tuleb kuhugi tõmmata piir, et kui ikka kriitiline teenus, kus on oht inimeludele, siis sa ei saa seda avalikust internetist kätte saadavaks teha. Võib et väga, väga hästi kaitsme, ehk paneme neid juustu viile võibolla 20 tükki sinna vahele. Hüva, aga tänud!